Yes. Obu bomi ke babonakaliswa sibubonile siyabungqinela siyabuxela kuni ubomi obu bungunaphakade Oh, Jesus. bona obo bebukuye uyise baza babonakaliswa kuthi. So it means these people, Aba in the Labangayo, these people were investigative. bebengabantu abaphandayo They did not want to speak about something that they don't know. bebengafuna ukuthetha ngento abangayaziyo. This life was in Christ Jesus. It is the same life that we're speaking of. If you see that thing is so precious, Amen. because these people, to transport the kingdom that is in heaven. Ngabantu bakwazi uthatha demonstrate it, touch that indeed I have met him, I have seen him. Hallelujah. Hallelujah. The book of Timothy chapter 2, the second book of Timothy chapter 1, verse 12. Hallelujah. 2 Timothy chapter 1, verse 12. Kasemando Kaladia Shota Poli easy. Second book of Timothy chapter 2, chapter 1, verse 12. Verse 12. Endithi kananjalo ngenxa yeli thuba ndive obu bunzima. Nako ke andinazintloni kuba ndiyamazi enditholiweyo nguye. Kanjalo ndithi ngeyisekile ukuba unako ukuyigcina into endimphathisileyo. Okay, now Paul will set her up. Hallelujah. Amen. Uthatha ngepersecution ekuqaleni. Uthatha ngezinto zonke ezenzekileyo, uthatha noTimothy. Amen. Uthi kodwa into endiphume nayo mna He ndimkhona. say what I came up with. I know Ndiyayazi whom I have believed. umuntu endikholwe kuye. And I am persuaded. Ndikhuthazekile. I am persuaded. Ekwazini kwam After I have known, ndiyamazi lo. I know this. And I am persuaded. Amen. Hallelujah. That he is able to keep that which I have committed unto him against that day. So which is uyakwazi ukuyifezekisa into. He can fulfill Uba stuff. uPawulos unalono kuye. Paul has that thing in Ukuba him. lo Thixo ndimshumayelayo. The Christ I am preaching. Xa ndithi ingcango zenu zivulekile, When I'm saying your gates are I am persuaded by that God. Amen. Ukuba elo lizwi lingeke That litshone emhlabeni. word will not go in vain. Because I know who I am believed. Ngoba ndiyayazi endikholwe kuye. And I am persuaded Amen. beyond any reasonable doubt. Ngaphezu kwe- Ndiyamazi ondibhizileyo. I know Ndiyayazi futhi ukuthi le nto ndiyithethayo what I'm saying. uyozayigcinela. He will He will bring it to pass. uzawuyenza ibonakale. He will bring it to pass. Kunento ngobungqina There is something with testimony ekwenza ukuthi umazi uthini. that makes you to know God. Abantu abangenabungqina abamazi Who uthini. don't have testimony, they don't, Abamazi abamkholiweyo. they don't know who they have. Umjonga kuloo ndawo umntu uba lo mntu uyamazi lo Thixo. That this person really knows. Umbona ngobungqina bakhe. You see with But this testimony. person really knows God. Amen. Uba lo mntu uyamazi. Amen. A person who is persuaded Umuntu who is persuaded akakwazi ukujimba igane emkhombe kule ndawo. cannot back down because of point of God. Igane sithi phika ngoYesu okanye When he's ufe. told to deny Jesus or die. You cannot deny Jesus when you have a testimony. Xa unobungqina. Izawuthi ibhokoram ijongise ngegane ithi deny Jesus. When people are Or pointing to die. the gun saying, Ukhetha ukufa kunoba you will choose death. udeny uYesu. Amen. Because you are fully persuaded. Because you are fully persuaded. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yaba andikafiki khona abantu abangekafiki kule ndawo. Amen. But mna ndazi into enye. But I know one thing.
uPeter, uJohn, uPaul Peter, John, and Paul, bakwazile ubanjwa they were jailed basezidolobheni and be put to jail sebe loYesu after they have received sebe Christ, kushumayele uYesu. after they have preached. Hallelujah. Amen. Hey. Yabangcwele. You will find yourself. Okay, what about business? When you are in this business, Especially business deliverance. especially in the deliverance, Uzawufika kwezinye igate ufike ubanjwe. you will be jailed on other gates. Usithi yokhupha abantu. Ufike Amen. ubanjwe ugcine. Amen. Hallelujah. Amen. Into ezakwenza ukuthi wena uqonde uba hayi noba ndikholwa. Ndingakule ndawo inoba ndikholwa. You will start to doubt your faith. But a person who is fully persuaded. Kodwa umuntu who is fully persuaded, Akazukuka esentolongweni uThixo akekho. he will not say God is not there. Hallelujah. Imimoya ubomi iyazenzela kuyo. Amen.